Nyob zoo kwv tij Hmoob neej tsa hmov thiab tshua yom. Hnub no huab cua zoo tas zog li na, nyob rau lub zos Kiaj Npos yom, miền Núi Hej yom, sab Xeev Khuam, teb chaws Los Tsuas yom. Ntawm no na, hnub no kuv yuav muab lub zos Kiab Npuas no los mus tham me ntsis me ntsis. Tag kis no huab cua zoo kawg, hnub no yog hnub vas thib 7 lub 2 hlis ntuj 2022 lawm yom. Sawv ntxov nyob rau tag kis no na, tab tom hnub yuav tawm. Kuv yuav los thib npais me ntsis me ntsis txog ntawm cov roob rov hav thiab nyob rau peb lub zos no me ntsis me ntsis rau peb tau mloog, thiab nyob rau ib puag ncig nyob rau sab tim ub tim no ntawm peb lub zos no rau peb kwv tij Hmoob neej tsa tau mloog thiab tau hnov yom. Ib txwm ntau xyoo dhau los yav tag, tej zaum kwv tij Hmoob neej tsa nej kuj muaj cov nyob rau thaj chaw cov roob hauv hav no, tiam sis mas teb chaws tsis tiaj tsis tus es nej tau ncaim mus lawm xwb. Yog hais tias nej tseem pom tej qub roob qub hav thaum ub nej nyob tej zaum nws yuav txawv, vim tias tsam no thiab thaum nej nyob ntawd sib txawv. Vim txawv li cas cov av nws tsis txawv, cov roob nws tsis txawv, tiam sis nws yuav txawv mus rau uas cov hav zoov. Thaum ub nej nyob ces yog hav tauj raws li cov laus qhia thaj chaw no yom. Kuv yuav qhia me ntsis puag tim lub roob dub dub puag tim na, es muaj lub tsev dawb puag tim, tim ces yog ib lub zos Nplog, zos Poom, tsis yog zos Los Tsuas na, yog lub zos Poom. Lawv los nyob kiag rau ntawm lub taw khaib ib uas yawg Hlob Vaj Pov lub khaib ib, lub khaib ib uas ua tsov rog uas lawv tuaj nyob tshaj plaws ces yog lub dub dub nyob rau tim no. Ces tsam no peb Hmoob los ua zos nyob rau kem tib lub hav loj xwb yom, nyob rau sab tim no thiab. Yawg Hlob Vaj Pov lub khaib ib nyob rau puag tim na, lub dub dub puag tim kawg nkaus tim na. Nej ntsia lub puag tim ces yog yawg Hlob Vaj Pov lub khaib ib uas tua tawg lub khaib ib ntawd ces cov Hmoob tawg kiag no na, lub teb chaws no na. Cov Hmoob uas los yog cov neeg nyob rau thaj chaw no, cov Nyab Laj cov tshib ntawd tuaj tua ces tawg ces lub xab thaib tua tawg ces yog lub khaib dub dub tid, hav zoov lawm, txawm no sawv ua hav zoov tag lawm, yog lub dub dub tid. Tawg kiag ntawd ces txeeb tau kiag lub teb chaws no ntag na. Ces kuv tig los mus rau sab pem no thiab. Lub khaib plaub ces nws nyob rau pem no lawm. Ntim lub roob ntawd me ntsis na, ntawm tsab xyoob ntawd mus rau pem lub khaib plaub na, nws ntim lub roob no lawm, nyob no ntsia tsis pom. Ces kuv tig los mus rau sab uas pem no na, ncaj ncaj lub tsev kawm ntawv ntawd lub roob siab pem, lub pem yog lub khaib tsib na, lub khaib tsib. Puav leej sawv ua hav zoov tag. Nyob rau cov khaib no cov neeg kuj tsis luaj teb rau yom, kuj tsis nto zoo, kuj sawv ua hav zoov nuj txeeg tag lawm. Lub khaib tsib yog lub pem no na. Nej ntsia puag pem lub daws pem na. Khaib plaub khaib tsib ces nyob sib txuas zws rau pheem pem no pem na. Ces kuv yuav tig los mus rau sab uas pem toj no thiab yom. Sab pem toj no ces yog lub khaib rau, xws li tias lub dub dub puag pem yom. Lub khaib rau nyob rau puag pem ua hav zoov nuj txeeg ib yam nkaus lawm thiab. Thaum ub nej nyob mas los yog peb Hmoob nyob mas tej teb chaws no ces yog hav tauj hav zoov muaj qee koog xwb na. Tiam sis los rau tsam no ces sawv ua hav zoov tag tsis muaj hav tauj li lawm. Lub dub dub uas muaj ib daim teb liab liab pem no yom, lub pem yog khaib rau. Cov khaib uas nyob ib puag ncig lub zos no ces ntaus tawg yooj yim. Ces yog cov khaib uas nyob tib liam rau pem no, cov pem no xub tawg tag nrho ua ntej na, ces mam li los mus ntaus nyuab rau lub khaib ib kuv hais tid. Ua cas cov no ho ntaus sai yom? Cov no mas nws tsis muaj pob zeb pob tsua na. Nws tuaj sab twg tuaj los tuaj tau yooj yim, Nyab Laj tuaj sab twg tuaj tuaj tau ces nws tawg tau yooj yim. Ho lub khaib ib os xws li rau lub tim no na yom, Lub dawb dub puag tim no na, puag tim no ces sab tom no nws thiaj li nce laib xwb na, sab uas kuv ntsia no, kuv thaij rau nej pom no na, sab no nws thiaj li nce laib mus xwb. Nyob rau sab nraud ces nws ntxhab ntxhab na, ua pob tshua, nce mus tsis laib yom. Yog hais tias yus nyob saud ces lawv tuaj hauv ces tua txiv, pov txiv tawg mus ces ib kawg tuag hauv qab tshua tas xwb, ces mus tsis laib. Ces mus laib tib sab uas kuv thaij nej ntsia phab hav zoov tid rau saum lub khaib xwb. Thiab lub khaib saud thaum yus nce mus txog kiag saud ces nws tsis tiaj dev dav os, nws phuv vas txaus ib lub khaib kiag ces lawv tua cov mos txwv loj tuaj ob sab tuaj los nws raug kiag saud los nws ntsau lawm. Yog nws tsis ntsau ces nws dhau plaws lawm thiab. No yog nws dhau plaws lawm ces nws thiaj tua tawg nyuab nyuab. Tiam sis lub khaib no ces cov Nyab Laj tuaj tuag coob tshaj plaws rau lub khaib koog hav zoov dub dub tid phab taw tid na. Ua ntej los yog ntaus tau los tsis yooj yim kiag yom. Tej dawm tim, tej dawm tid ces raws li cov laus hais, tej neeg Nyab Laj tuag ces los ces tib co o o xwb yom, khau tawv, khau tha ham mas ntsuab xwb xiab tib co o xwb, yeej tsis muaj neeg faus na thaum ntawd na. Thaum ntawd mas tseem muaj tsov thiab ces tsov noj tag ib nrab xwb na cov neeg tuag na. Ces tsam no kuv yuav muab los mus tham txog rau peb lub zos no me ntsis ntxiv yom. Peb lub zos no los nyob tau 47 xyoo no lawm. Thaum xub los nyob ces xws li cov laus hais tias muaj li rau xya yim xwb, pib ua ntej los nyob tshaj plaws yom. Tiam sis los nyob txog ntua rau 2022 no ces, ua yuav cov neeg los nyob qhov ub qhov no los sib ntxiv thiab, cov me tub me nyuam ho tawm tsev thiab ces kuj muaj coob kawg lawm yom. Saib na, hnub no toj roob hauv hav huab cua zoo kawg. Ces cov neeg kuj los nyob coob kawg thiab kuj vam coob kawg. Lub zos loj loj no muaj 108 na. Yog muab laij ces pab xav kom nws kuj coob kawg li thiab. Thiab tsis tas li ntawd, lub zos no yom, peb Hmoob lub zos no yog Hmoob 100 percent xwb. Cov kev uas dhau mus no rau, txoj kev ncaim mus no rau sab nraud no nws tsuas muaj tsib rau lub zos thiab. Zos Poom nws tsuas yog muaj li ob lub mus txoj kev no rau puag tid lawm yom. Ho dua li ces yog tib co zos Hmoob nyob 100 percent xwb. Thaj chaw no ces Nplog los yog Los Tsuas lawv yeej tsis nyob txuas Hmoob na. Nyob lub zos twg ces yeej yog Hmoob 100 percent xwb, lub zos twg yog Poom ces Poom 100 percent xwb. Zos Los Tsuas, ua li lawv hais Los Tsuas tiag tiag ces muaj tib lub zos Hab Npoj xwb yom, los nyob raws puag nram ntug dej xwb na, puag nram ntug dej Naj Nees na yom. Ces lub zos twg los yeej yog Hmoob 100 percent xwb, tsis muaj hais tias lwm haiv neeg txuas li, yeej yog tib haiv Hmoob xwb. Nyob rau sab puag tim tsob xyoob pom nrad na, mus puag rau puag nrad ces yog sab Nab Mas na, ntawm cov huab dawb dawb nrad na. Puag nrad tab tom cov huab sawv tuaj mus siab zog lawm yom, cov huab sawv tuaj mus ces twb txij li cov ntuj lawm thiab ces pom tsis zoo heev lawm. Tag kis no cov huab sawv tuaj siab zog. Sab nrad yog sab Nab Mas ntsia mus rau sab Phav Khib thiab sab Tha Hiv los yog sab Tsua Tho Kiauj Koom ntawd yom. Sab Tsua Tho uas yog thaum ub yog hluav Vaj Pov tus muam nyob los yog lawv yeej nyob rau sab Tsua Tho. Sab Tsua Tho ntawd nws muaj lub qhov tshua yom, ua lub roob tshua na ces nws ua lub qhov, ces thaum ub peb Hmoob nkaum haus na yom, ces thiaj hais tias Tsua Tho thiab no yom. Nyob zoo, hnub no kuv muab los tham li no xwb. Vam thiab peb kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yom. Txawm hais tau lus tsis zoo los thov zam lub txim ntau thiab.